man Dibata si sada, Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras man Kesah Si Badia. Dua. Tek nge kam bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Maka doni enda ras kerina isina, termasuk rumah enda pe, jadi kap empuna. Si petelu. Erpadan kam man Dibata, maka ipakeken kam rumah enda guna nehken si ngena atena. Adi tuhu bage atendu nindulah, tuhu bage ateku. Tuhu bage ateku. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia.